Hiya Corda, is mission Neve agus tá sé in náam a bheith alínta le bia. Inniu, denam with dinosaur os turhí. Seo méid atá ag tastal wet. Aran, kiwi, rishini, banana. Arailin. Tusom with leis an bisa aran con curp on dinosaur a dhéanamh. Bheith on písin a talún go deas seo. Tá mé con banana úsad don bhuinéil, don curp, don arable agus don a cosa. Tá mé con crán a dhéanamh inis agus úsáidí mé crústa an arán agus kiwi. Tá tuile kiwi fáca, mar sin déanaí mé fér comá. Ní féidir leis feicáil go fóil. Castaíonn súlhhaid. Cuirí mé rísín air. Féach seo, nach raibh sé sin éasca. Buan tríal as sa bhaile, blasta, fulán agus alínta.